Hello. Bueno, mientras nuestros parques están llenos de hielo, nuestras fuentes están congelando y nuestros lagos parecen una hermosa pista de patinaje, hay un amiguito que está muy feliz de la vida. Miren este amiguito que les dijimos. ¿Pero qué le pasa? ¿Qué hace? Está bailando feliz de la vida. ¿Pero qué creen? Realmente no está bailando. Lo que está haciendo es atrayendo su comida. En esos pasos de baile está imitando el sonido de la lluvia. Así que con eso atrae a los pequeños gusanitos a la superficie. Maravillas de la naturaleza en Londres. Yo prefiero pensar que está bailando para que se le quite el frío. No olvides darle like y suscribirte. ¡Cheerio!